aqonda yena ohlala ngobenda amanzi ekhona osiqelekazi inesidibanisileyo ke namhlanje lupelo lwamagama lwesiXhosa olupelo sibambisene ne-Academy for Multilingualism sithe xa sidibana no Dr. Ngubane ndimcacisela ukuba sile Xhosa Student Association apha ekhambasini and singathanda into yoba nathi sibe nefuthe kube khona into esincedisa apha ekhambasini singayiculi sodwa nje phaa kuphela ngoba into yethu basicule phaa ayizuvakala futhi ayizuba nafuthe ezawuba nalo wathi uDr. Ngubane how about i-spelling bee i-spelling bee saphuma ke kwi-meeting yethu yokuqala no Dr. Ngubane ndathi wathi seta nje date mntanam nayo into ndizayikhavarisha ngokwami xa ndithi si-association ehluphekayo esikoleni esinamali wathi uthi ndodini so ndaseta ke idate ndacela ku-advisory yam uba sinale nto ningayixhasa nabathi singayixhasa kakhulu kangoba sakuthi sibe sithathi so sathi ke hayi ke i-17 August mayenzeke yonke le nto sixhaswa ke i-multilingualism sibulele kakhulu ku-Dr. Ngubane ndibulele ke nakwezinye ke izithethi ezithe zabanathi namhlanje zasimasela umcimbi singabantwana sinje kodwa bathi bazawuza namhlanje bazayibukela le nto siyayenza siye sawushintsha ke umbono we-Xhosa Student Association kulo nyaka uba sizawufocusa kwi-language preservation ngoba kaloku ulwimi lwesiXhosa lusemva ndike ndamenywa ke nguphensa ukuba mandi-athende enye i-workshop yokugcinwa kwelwimi nokuvuselelwa kwaso ndafumanisa ukuba namale nto yofocusa kwi-tradition kakhulu ayizusenzela nto ngoba awuzuzazi ii-traditions zakho okanye amasiko akho wena ungalazi ulwimi lwakho so yiloo nto ke ngusithe uthe axetha uDr. Ngubane how about i-spelling bee ndaqhuma kuqala ndathi ngoba yenye yezinto eza kusincedisa uba abantu bakhumbule ulwimi lwabo ngoba kwamnango kwisiXhosa ndisendiya ndifumanisa uba ndiza ku-Google Translate ngokenye igama lesiXhosa ndilazi uba lithini so ibonakalisa uba imeko imbi ilolo hlobo wasixelela ke safunda napha uba kwi-Wikipedia isiXhosa sisemva kakhulu ii-articles zesiXhosa so ithi loo nto ke ngoku singabafundi masingene kwi-Wikipedia ubhale noba into oyicingayo ngesiXhosa uqonda uba ingatolike abanye abantu bayazi uyitolike phaa kwi-Wikipedia bathi abantu xa bekhangela abantwana bethu in the future bafike iilanguage zethu si-represented online ngoba ngoku abantu abasathenga incwadi zonke izinto abasifundayo basifunda ku-Google so yiyo loo nto ke esi-spelling bee zezinye zenzame zethu ke ukubuyisela ulwimi lwethu uba abantu balithande ulwimi lwabo bahloniphe nalo luzama unyuka lufane nesingesi njengoba isingesi sipha phezulu ngaloo mazwi ke ndiyanamkela kakhulu kwi-spelling bee namhlanje ndithi khululani iibhatyi zenu usekhaya ngiyala namhlanje ufumusha ibizo lami ke ngingutholani bathi ke ngokomsebenzi banginika igama noma isithini i-prefix isiqalo bathi ke ngugqirha walazi bathi ngingugqirha lwazi kodwa ngingutholani ozalwa insizwa ihlangene nentombi insizwa le yakwaHlongwa intombi le yakwaNgcobo ufuze uMapholoba uMashiya nazi nithi noma senifika kuyona nazi sikhuluma ngani lesi icustodian yayo ke thina la e-university
inikeza ke i-background la iqala khona ngokuthi the University of the Free State remains committed to the promotion of multilingualism as articulated in the section 29 of 2 of the South African Constitution and in the language policy framework of public higher education institutions of 2020 for equitable access to knowledge and academic success for all students, scholarship of research, inclusivity and social cohesion, and for a strong sense of belonging. Kusho i-language policy, kusho uMahlongo. The University of the Free State language policy takes off from the premise that the University of the Free State is, firstly, a multilingual society, and secondly, it prepares students for global citizenship. The University of the Free State commits to multilingualism through the use of 5 working languages ye-region lesikuyo. Kubalulekile ukuthi ngikusho lokho. Ngizochaza ukuthi ngikusho ngani. Lezi zilimi ke isiSuthu, South African Sign Language, isiZulu, isiBhunu, nesingisi in various contexts of its operations. Mese ngize ke kwinhlosongqangi ye-language policy. Ithi ke the objectives of the University of the Free State Language Policy of 2023 are to promote multilingualism as articulated in the section 29 of 2 of South African Constitution, and to align the policy with National Language Policy Framework of Public Higher Education Institutions of 2020, to effect the University Vision 130 by recognizing the linguistic diversity of students and staff and as social assets and social justice and inclusivity, to promote the development and re-intellectualization of Sesotho as a resource for conceptualization and meaning-making in the disciplines, promote equitable access to knowledge and success for all students at the University of the Free State, to promote multilingualism in teaching and learning, research, for social cohesion and sense of belonging. Mese iye laphaya kwi-scope number 3. This language policy applies to all staff and students across the University of the Free State campuses and to all professional, academic and social communications and activities directly related to the University of the Free State. Inqamuleke igqobhe iziyofika lapha kuma-guiding principles. Ithi eyokuqala, i-multilingualism as a tool for diversity, inclusivity, equity, access, success, redress, reconciliation, and social justice. Development of Sesotho as an academic language and a tool for epistemological access and student success. Recognition. Mina abantu abaninzi ngiyaqonda abandazi abanye kodwa ngiyabona bayadazi. Mina igama loSabela umsebenzi wabahabaza ikhaya liseNgcobo phansi kweNtabeloni eKlapha. Phaya ke singodi yomshoko oqhakaza odibandlela.
ndizalwa intombi yakwaNozulu uMchumane phansi kwentaba uGabela kuTsolo. Ndiye ndacelwa ke nami uba mandizoba lapha kule ndawo. Nangona bendiye ndahlala phaa ndilungisa uba kuthiwa ndizayithetha. Xa ndihlala phaa phantsi le nto ndizayithetha idibane. Xa ndithi udibanisa itheni engafuni ukudibana nje kuba kaloku njengoba sibe ngabantu abafundiswa ukuhlala umamele indlela le abantu abathetha kuyo ubone uba le yam ingathi iphuma kakhulu ngapha ecaleni. Kuthiwe apha mandizowusapota nje eyam into endifuna uthetha ngayo nje into yokubana abantu xa befunda kubakho utshintsho olwenzekayo ubana njengoba ubunguwe uzibona utshintsha. Njengoba uzibona utshintsha nje eyona nto ndifuna uthetha nje ngayo ukutshintsha ubusuka kowenu waze esikolweni. Xa ufika esikolweni kwabakho utshintsho lwezinto ezibenze uba utshintshe. Ngoku yabe bendiyiqale le nto ndiyithathela kubanguni kuba njengoba singamaXhosa singawamanguni. Sasingamanguni ngenxa yento okokubana sasingabantu ababehamba besolusa bekhangela amadlelo alihlaza. Apha emadlelweni wethu oluhlaza ke ngoku sasihamba simka sisuka kwindawo ngeendawo. Njengokubana mhlawumbi ufumanise uba oodeyi uzawubabona kwezinye iindawo ezininzi ezingasezizo. Olwatshintsho ke aliqali ngokuba sifike apha esikolweni. Iqalile kudala njengokuba nangoku unxiba kwethu akusafani noke wakudala. Nanjendlela esitya ngayo ayisafani naleya yakudala. Nazo zonke into ezininzi esisazizijonga ngoku azisafani neziya zakudala. Kukho nje into ke ngoku endifuna uqala ngayo ukwenzela uba ndiyisekele le nto ukuthi ungubani wena. Ngenhlahla ke umdali wethu wasinika into elapha kuwe ngamnye engasoze ithathwe ngumuntu ekuthiwa yi-self ngesiNgesi. Uzazi uba unguwe ekuthi noba kwenzeke ntoni yeyona sisekelo sakho esixelela uba hayi ewe. Ibe nguwe ke ngokuthi hayi ndizawuthi ngoku itshone ukuthi hayi mna ndithi ewe. Kodwa ke zibe khona iziphumo ngokwenza kanjalo. Singabantu ke abanqulayo ngokuba singamaXhosa. Apha ekunquleni kwethu kubakho le nto ithi unqula njani. Uya njani ekunquleni. Ngoku ke bendisahleli phaa ke sisacula eqaleni bendiye ndaqa ndijonga ndathi ezi ngoma ziculwa apha ingathi zizawulinda uba kubekho abantu abazawuncediswa kuba kaloku iingoma ezi apha esintwini zikhona ezi zisincedisa apha ekonwabeni kakuhle. Zingavusi into omntwini. Kodwa ke besizicula kwangoko ndiye ndabona uba zikhona into ezizovusa ebantwini. Kaloku xa ucula iingoma ezithile zizawuvusa izinto ebantwini kuye kufuneka kubekho abantu abazawukwazi unqanda. Banqanda uba makungade kuye kakhulu ngapha kuba izinto zizawuvuka zingasincedisi singakwazi uyiphumeza. Njengoba bendibuza uba ungubani ukholelwa phi. Hayi ndiyazibuzela nje mna ndithi wena yenzani ukholelwa phi. Njengoba ndibuza uba ukholelwa phi uzalwa ngubani. Kule mibuzo ndiyibuzayo ukuba ungubani ukholelwa phi uzalwa ngubani. Phaa ngoku yabe sisafundisa abantwana abancinci besiye sibone umntana ona-10 years kodwa indlela aphila ngayo ingathi liqhego. Ndizama ukuthi ungubani. Xa umjonga ngathi liqhego zonke izinto azenzayo ingathi ngumuntu owayephila ngo-1940. Ndikhulisiwe ngulaa mama. Ndikhulisiwe nguMagwevu uZulu uSikhomo uMhlatyana. Oomama bathathu umamam,
umakazi wam umakhulu wam abasekho bonke, notata uNtando Mhle akasekho, andisenabo noomalume, sishiyeke singabantwana abazukulwana, ndinguntondo ndinjalo phakathi kwabo. Ndifuna ukuthi kuye bona basekhaya ndiqhutyulwe, andizoba mde, kodwa ndiza kulithela chotho kwela yeza lam lindiphilisayo, neli libangela into yokuba kanti ibe kanti ndisaya phambili apha ebomini. Mhla uLusanda efika kwela gumbi lam, ndambuza uba ngubani okuxelela igama lam, ngoba ndingumntu othanda uzifihla phakathi kwabantu. Ndiqinisekile udoda ngubani noba sayibona loo nto. Andingumntu othanda uxhaphaka phakathi kwabantu. Ndinezizathu zam ke, ngoba ndingumntu ukwazi uthetha, ndikholwa kukwenza ndibe ngasemva ndibe kwi-background, kodwa undibone ngezenzo zam, ndingumntu onjalo. Mhla ndixelelwa ngeli qumrhu, ndaba nemibuzo kwikomiti nakuLusanda. Mhla ndihleli okokuqala nekomiti yeli qumrhu, ukuba uLusanda uyakhumbula, jonge phaa, ngoba ndingomnye wabantu abenegalelo phaa. Xhosa Student Association unesiduko nje netyala, noba ungade ufunde Thulutata uRhabasi, noba ungade ufunde ube needigri ezili-10, ungumntwana wakwantu nje unetyala. Umfundisi ke wakwalizwi angeke ifihle ke le nto, yinto yokuqala ndifuna uqala ndiyixela abantu. Ndinento eyandenza ndibe nothando lolwimi isiXhosa, yandenza ndazibona ndingumntu onomohluko, yandenza ndazazi into yoba ndingubani. Ndinazo ke izinto endizikholelwayo apha esiXhoseni, ndinazo into endingazikholelwayo, kuba ke uThixo wandipha ingqondo. So nam funeke ndiyihluze, ndiyisebenzise ukuze kucace uba ndiyaphila. Ndisebenze eGqithana noNjingala Zumndende. Abantu abaninji bendibuza into yobana, hayi mani ungumfundisi usebenza njani nokuzola nje? Ngathi akekho umntu ondazi ingathi ngulowo. Xa ndingena apha emnyango uthi mfundisi, nam ndimfundisi. Ndithi ngumfundisi kule nto yakho mani, nam ndingumfundisi kule yam. So yandenza loo nto ndanako ukuqonda into yokokuba le nto iyinkolo ayonto ibangela ube sesidenge, kodwa yinto ekwenza uphucuka apha engqondweni. Umazi bomnye umntu akazukholwa into ifunwa nguwe. Okokuqala umntu uzela igame yakhe apho uzawuzifela. So iba khona le mpazamo yocinga into yokubana uzawufelwa ngomnye umntu. Hlangothi ke buphile ubomi bakho to the fullest, because uzawufa eventually yoba kutya kwempilo. Okay, ndiyakholwa ke ezi zinto eziyinyani. Nazi ke izinto endirhalela ukuqale ndizithethe. Ndithe ndiyititshala mos ngokuqeqeshwa. Ndicela unicebisa nimyeke uXhosa Student Association ibe isiXhosa. Xa uthi Xhosa awuthethi nam, because uthetha ngathi uthetha umlungu. Ngoba kuhumsha ke bethetha ngakuhlombe. Ngoku ndiyandibona uba nani niyahumsha. Niyohumsha ngokwiinto zenu ngokuzithiya nini. Ndidla ngokuthi into ebalulekileyo uba ukwazi ukuzibiza uthe uDr. Rhabasi uba uzazi wena, nomnye umntu akazukwazi. Ndifuna ningathi amaXhosa, because uba nithi amaXhosa ndizabe ndithethe enye into. Nithi isiXhosa, singabantu abantetho zisisiXhosa. Ngiyandiva ne? Ndifuna ndiyilungise le nto. Asinazo ezinto nithi hlongwa zii-dialects, andithethe dialect, ndithethe language variation. Funeka siyilumkele into yokuthukwa ngabelungu nathi sivume, because uzawuthi yintoni i-dialect xa uyicacisa. SisiXhosa esi kodwa sesalangini ethile. Nangoku xa usijonga, xa ujonga i-syntax ne-semantics
ziyafana qha utshintsha nje morphology yamagama. Zezi zinto ke kufuneke sikwazi ukuzilungisa ukwenzela uba abantwana bethu bafumane into eyiyo. Ndititsha i-linguistics ne-oral tradition ngesizathu andiyitishi modern literature ndibhadlila apha entloko ndayishiya ndiyibone kuba andifuni uhamba nale migqiba ikhoyo because phaa kuyo minintsi imigqiba esiyifakelayo. Ndizawunipha ezi ncwadi ndizawubona uba nizawuzaba njani. Ezintathu zazo zibhalwe ndim. Ezintathu zazo. Okwesibini, ukuba ugqirha lwazingubani uyavuma niyakufuna ubhala, ndizawuza kuni ndizawunenzela ucweyo lobhala. Kuba ukuze kulo mhlaba waseFreystata nihlonipheke umzilo nezigingqi ezingasoze zivalwe muntu. Ndidla ngokuthi andikhathali noba nithi nifuna ubhala iintsomi, noba nifuna ubhala ipoetry, noba nifuna ubhala inovel, noba ufuna ubhala inovelet, yenye yezinto. Umzekelo, yabona umzekelo zincwadi yidrama le ezizimbini, yimibongo lena, yidrama lena, ndikhona ke ndingakhange ndiyifumane apha ekhaya. Ezi incwadi ndicela uba nine-ofisi ningaziniki mntu, nizigcine ofisini. Le ncwadi igqiba iminyaka eyi-200 yabakhoyo. Le yiyo loo nto ndinothi kuni ndicela niyigcine kwenzela into okokubana yazeke into okokubana le ncwadi yenye yeencwadi ezindala. Le ncwadi isibonisa ubomi ebebuphilwa ngabazali ngaphambili. Ndidla ngokutsho ndithi kuba kukho umntu kwezinto ke nizenzayo zobhalo lophicotho kaloku ndiphila kule mihla, lusetyenziswa njani ulwimi kule mihla. Ndisitsho nje inayo indlela yokuveza abazali bethu bephila njani. Kodwa ndiye ndithi masingagxili phaa endlini kuba sizawubonakala ingathi singabantu abangakhuliyo, sibonakala ingathi ngabantu abazizidenge, sibonakala ingathi singabantu abangakwazi ukubhala. Ndide ndathi yabona lo omnye ndinabafundi abayi-14 bemasters, omnye uphicotha incwadi zedrama 4 ayikho endala ku-2014 because ndifuna thetha bathina babhali kule mihla andifuni siphile nendulo kakhulu, andimari uba masibuyele nembo, but embo siya njani singayazi le ndawo sikuyo ngoku. Because ndizawubenzela umzekelo, siphila kwixesha lobuxhakaxhaka namhlanje nobuchwepheshe. Uzawufuna njani ubheka embo ukubuxhakaxhaka nobuchwepheshe namhlanje endaweni yokuthatha imbo uyifaka apha ebuchwephesheni isisebenzele? Ndidla ngokuthi kwabantu baphekayo bakwa-hospitality kutheni bangazikwazi usebenzisa impepho njengespayisi njengephepha? Itheni bekwazi ukubana bazothatha igumtree? Kwenza umzekelo, typical one, igumtree niyayitya. Xa igumtree yam niyayitya apha xa nifika restaurant. Nogqiba nithi xa nifike hayi sintontonton spice. Umzekelo ngoba nibanjwe iCovid, nina beninemali ke nilibele yothenga i-eucalyptus. Ndazathi igumtree yam noba i-eucalyptus yenziwa igumtree. Kutheni uzawusebenzisa isibharha ukwenza isephu yoba ususe ilentuka amaqhakuva apha ebusweni? Kutheni xa uba ngasebenzisa i-roll-on uba ngavuma uba unelentuka unevumba ungasebenzisa umthuthu? Kutheni xa unengxaki yobuso namaqhakuva ungazusebenzisa ikhala usebenzisa amalahle? Nizithanda xa zibhalwe ngapha ngesingesi kuthiwa yi-charcoal. Niyithanda xa ithetha ngesingesi yi-aloe vera. Angasweni mna ndandisini because ndinexesha lento yoba ndisimbonyepo. Ingoma endiyithanda njengengoma kaThando Masiwayo ithi mandijikeleze xa anizazi uba nizalwa ngoba
oh nizalwa ngubani na funeka nizazi banizalwa ngubani. So ingoma yami le enditsholo kamnandi indikhumbuzeke uba khani besanixela noba ndibani. Mna ke ndiyintombi yakwaMatsiliza uZoleka igama elika Dotwana yayisawuba lelo cela uhlamba izitya omnye umzi. Andiyazi kodwa kutheni ndisaligcinile ngoba andisekho nakuloo mzi. Kodwa ke ndiyintombi ezalwa nguDiba uDibandlela uNyathi ozala ngoNkominalo ozalwa ngamabele sithapha abe umama wami eyintombi enhle yangapha eLesotho kusithiwa ke ngumhlowu. Safika ke wathi sawufika apha eMaxhoseni kwathiwa hayi uMandlovu. Andifuna wagxobha mna amazwi abekiweyo ngabantu abanihlahlela indlela beniphathisa umphako kuba le ndlela niziqalele yona seniyazi izawufuna le nale nale. Sonwabe kakhulu ke silela candelo lakwa-Student Affairs ukubona into yoba xa besizama sisithi sifuna ukwandisa lento abathwa belungu yi-social cohesion, nani nayibona kufanelekile uba dibanani ngoba ninento eniyisherishayo nibeke lo mbutho wethu. Sathi xa sithi sifuna abantwana babe ne-sense of belonging, nabona kufanelekile uba nina zonke ezi associations zikhona azithethi nani, eyawuthi zithethe nani nibe niyabhilonga funeka nibe nesiXhosa Student Association. Ingake le minqweno yenu nezi ngcinga zenu zingatyebiseka kuba nilunikiwe uxanduva lokuba nizazi uba ningobani, nisakube nizazi uba ningobani nawuyazi ngqo into ekufuneka niyenze. Ndiyalibulela ke ithuba lethu. That will ensure the development, the use of all official languages. So lento yelwimi ke into esiyenzayo, into esisebenza ngayo kakhulu, sibeke wonke amalwimi we-South Africa. Ukudlula apho ke enye into esiyenzayo siPen South ke is to ensure ukuthi wonke amalwimi ayahlonishwa. Ukuhlonishwa ke umuntu unelungelo lokusebenzisa ilwimi lakhe irrespective of environment. Kodwa umuntu masebenzisa ilwimi ke fanele sikhumbule ukuthi
singavaleli abanye abantu ngaphandle. Siyasebenzisa amalimi wethu kodwa siyenze lanto ukuthi kubane nento ye-equality. So as the Pan South African Language Board, we have that mandate of ensuring that all the languages within the country are respected. I-languages that are being used for religious purposes, nazo fanele zihlonishwe, fanele zi-develop. Amanye ama-languages azibhekane nawo ke, even though they are not yet official languages. I-languages ezifana ne-Khoi, i-languages ezifana ne-Nama, San, South African Sign Language, siyazi ke yona ngoku nje, it's one of the 12 official languages. So isemthethweni, fanele nayo i-level yayo ifike kwi-level ya all these other official languages. But we must remember that all these 12 languages, they are not on the same level. You go to certain companies, you go to certain institutions, you go to certain provinces, you go to certain towns, you'll find that language usage, there is that imbalance. So one of the responsibilities as Pan South African Language Board is to ensure that we strike a balance when it comes to the equitability of the language usage with regards to all the official languages. So i-mandate ya Pan South ke i-support by 3 structures. We've got structures called the National Lexicography Units. These structures ke umsebenzi wazo